Hello guys, iko ani baba Andrew ni 14 bosor kamani, 14 years ni bagwi do. 2 kg cake. Friends song iko. Bini bai bo chini oro attend tongo. Bini pi hingke iko yango tebo mosola rok ready khai tongo ta. Hingke mamui rok to odek songjak, odek songjak ya. Hingke iko yang lighting. Horni bagwi. Horni bagwi khaijak chwng. Horo ta andro gundra wngnai, light ni bagwi bebosta khaijak. Oro char jong yang rok agi chini light thangjak video rogo nukho na, o bisina to ekdom mane ta hwnai ekdom dirty tongmani. Hingke tini to motamuti norok kaham nukha. Ang nukho khaikha, mane sap sutra khaikha. Hingke iko o jaga o. Ani baba bo haino ano belai kheno help khlaikha. Norok mo iko nukho na, o jaga baba song twi himani birthday ni bagwi banner rok paikha. Mo boroni? Bamaigati. Bamaigati. Acha. Decoration yo jilik jalak tu. Ulta, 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 ulta wngkha. Hingke naidi, friends song iko happy birthday hwnwi swijak bongni banner o. Hingke Hingke iko balloon sublai sidi. Balloon sublai di. Birthday pandani bagwi mangso songwi tongmani iko. Chicken. Hingke finally chini birthday ni preparation iko, borok decoration complete khlai khibika. Hingke ta kisa jorani ulo no norok nugwi mannai chini cake ramani rok. Bini darani birthday. Sabni birthday baba? Dara Baluni. Sabni birthday? Ei, jebo phaijai ko. Ani je. Hingke friends song norok nukma khana o jaga o. Cookman. Badija. Call phunukha nang. Da, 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 call di. Tam song tong sari mo? Mo tok bahan songwi tongo tabuk. Acha. Chini songni bagwi birthday ni. Mo chaina khe saimanai ta thok thok ya. Mo tak tai bwtwi batai re nangliya mo. Chini invitation phainai rokno swngwi ni no tura thok thok ya bo songmani mui. Yang hwnkha hwnkhe iko beson baji chakhumura bai. Mo hwnkhe sab song male an bai. An bai song tongo. Songni birthday phaio. Oh. Boro phaisa nang khe jethi. Ang da? O ama ani jethi tongo na. Ang bini kai koto se. Mo ani bwsa khe hani khe chengrango. Oro ani songni. Tabok ani ma hukuman se hor mokol chongmoriya. Ani Baluni birthday phaio Andrew. Baluni bung Andrew ta chwng khe hani hamjagwi. Baluni nini tai sing sungno. Nini sokni birthday o belai ja tongthokjak kha saka de. Abo san thake ma phaio ang. Nang boro phaisa khe jethi. Sin songni birthday o phaisa. O, pile boro phaisla. Sin songni birthday o phaio. Nukho na norok mo khe mo ani ama. Bongni birthday decoration ang no naithokjak naithokjak saimiya. Phiya norok le ma sanai do comment box o thangwi. Bongni birthday decoration bahai wngjakha norok kisa sadi hai si. Belai khe naithok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Baba gel seng. Lo sai mano. Yang, yang chak di, ko nangan to. Nonton na. Saka, saka. Daddy. Bahai ma tongkha sana re nini sokni bagwi. Anondon ma tongkha ta. Anondon ma tongkha. Taibo khlai phina da. O 14 bosor no lamsok lai kha ta. Haini bagwi ko 1 4 14. Yaphar, yaphar, yaphar lagi. Je raja no yang bair khai di. Aswk phaibai de. Sanjay, aswk diba. Kisa jaga naima aswk laisinai ta.